Güzel keyf bağışlaycaqmız. Oraza bayramına bağışlap bizde yañı-yañı miniatüralar olacaq. Eski albarıcılar, amma yañı şaqalar da olacaq. Мы надеемся, что сегодняшний концерт станет еще одним очередным этапом нашей команды. Başqa ştanlarımı kiydim, aqçam yoq. O! Bayram da bugün! Bayram da, Oraza bayram! Can yürekten hayırlayım sizni, eliñizni mümkünmi? Bayramıñız hayırlı olsun. Beriñ, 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 beriñ. Demek, mına bu, mua, qave içün, mına bu, mua, şeker qıyıq içün. Sağ oluñ. Alla razı olsun. A, bağışlarsız, unuttım. Ve bu. Anau eñ paalı kolbastan ber. Замечательно, я в восторге от этого шоу. Мне вообще очень нравится изначальная идея названия Qırımda yaşa, и это э, так символично сейчас. И мне, я была и на первом концерте, и на втором. Мне очень нравятся шутки, очень тонкие, искрометные. Был первый раз на Qırımda yaşa 2. Это просто шикарно, весело. Получил массу удовольствия. Ролик Сосия Сале мне очень понравился и с Бибеком. Qırımda yaşa. Пускай наш народ процветает всегда. Seytasım, yolun sevdası içün Canım feda Seytasım, yanamam Aşqım saña olur derman. Közyaşıma qadar sevem, Nefesim sanki ilki. Vay, canım ketti, bir söz bile aytmadı. Men hata yaptım, ne içün kettiñ?